Helo a chroeso i'n myfyrdod diweddara ni o Eglwys Gymraeg Canol Llundain. A warm welcome to all who are joining us for this, our weekly bilingual meditation from the Welsh Church of Central London. We'll begin with a brief word of prayer in Welsh, firstly followed by English. Felly, cydweddïwn, let us all bow our heads in prayer. Dduw mawr ac anfeidrol, Ti sydd â'r gallu i drawsnewid popeth. Cynorthwya ni i'th wasanaethu'n ffyddlonach, i'th garu'n ddyfnach, i'th adnabod yn llwyrach, a byw mewn modd a fydd yn gwneud cyfiawnder â'th gariad tuag atom yng Nghrist Iesu. Great and powerful God, you who have the ability to change everything, help us to serve you more faithfully, love you more deeply, know you more fully, and live in a way that does justice to your love toward us in Christ Jesus. Amen. Felly, at eiriau o lythyr cyntaf Timothy, y chweched bennod a'r seithfed adnod, dyma nhw yn y Gymraeg: "Na ddaethom â dim i'r byd, ac felly hefyd na allwn fynd â dim allan ohono." For we brought nothing into the world, and we cannot take anything out of the world. Those are the words we find in 1 Timothy chapter 6 verse 7. A phwy feddylia, gwedwch, y byddai rhai yn defnyddio crefydd i wneud bach o arian? Although the idea might seem abhorrent to most, there have been some throughout the centuries, and there are still some today, who try to make money out of religion. Make a quick buck, as we say. Pan oedd Pedr ac Ioan ar daith genhadol yn Samaria, daethon nhw ar draws rhyw ŵr o enw Seimon. Roedd Seimon yn ddewin, a dawn anghyffredin ganddo ym marn y bobl. When Simon saw what the apostles could do in the name of Jesus, he asked to purchase some of their magic in order for him to make a profit. "May your silver perish with you," was Peter's response to him, "because you thought you could obtain the gift of God with money." Simon did go on to be converted, but those were the words at the beginning. "Melltith arna ti a'th arian." Mae'r gryfach yn y Gymraeg, on'd yw e? "Am i ti feddwl meddiannu rhodd Duw drwy dalu amdano." Un o broblemau mawr eglwys Ephesus oedd bod rhai o'r gau athrawon yn meddwl am grefydd fel ffordd o wneud elw. As the centre of the worship of the goddess Diana, many people made a living out of producing and selling images of Diana in Ephesus. Mae rhai traddodiadau yn dal i wneud pethau tebyg heddiw yn nhw, yn enwedig yn yr Eglwys Gatholig. Wel, beth gallwn ni ddysgu o'r geiriau yma yn ein hoes a'n hamser ni? What's the practical lesson for us in the 21st century, living our lives in such a materialistic and consumer-based society? Yn gyntaf, cyfoeth y bywyd duwiol. The riches of a godly life. That's my first observation for you today. Mae defnyddio crefydd er mwyn hyrwyddo amcanion a dibenion hunanol yn haeddu'r cerydd pennaf. Ac mae gwasanaethu Duw er mwyn elw personol yn gwbl wrthun, wrth gwrs. If you look at verse 5 of the reading, Paul talks of the false teachers as being people of corrupt mind who have been robbed of the truth and who think that godliness is a means to financial gain. Ond yn hytrach na'i condemnio nhw, mae'r apostol yn gweld eironi mawr yn ei geiriau, achos mae'n dweud yn yr adnod nesaf, "Ond wrth gwrs, mae cyfoeth mawr mewn bywyd duwiol, ynghyd â bodlonrwydd mewnol." The riches of a godly life are totally different to the silver and gold of a rich materialistic life. These are the riches which spring from an inner contentment. Ac ystyr bodlonrwydd yn y cyswllt yma yw bod yn annibynnol ar bethau materol. Mae'n gyflwr mewnol sydd ddim yn dibynnu ar aur ac arian, nac ar eiddo na meddiannau materol, fel yn ein myfyrdod wythnos diwetha yn sôn am brynu gwin a llaeth heb arian ac heb werth. In his letter to the Philippians, Paul states that he's learned to need for nothing, as in nothing worldly or materialistic. "For I have learned," he says in chapter 4, verse 11, "in whatever situation I am to be content. In any and every circumstance, I have learned the secret of facing plenty and hunger, abundance and need. I can do all things through him who strengthens me." Dyw ei stad o fodlonrwydd ddim yn dibynnu o gwbl ar ei amgylchiadau allanol. It's the old adage, isn't it, that money can't buy happiness. Of course, the secret of the Christian's contentment in life is not being self-sufficient, but rather Christ-sufficient. Ac mae Paul yn crynhoi y cyfan gyda'r geiriau yna, "Y mae gennyf gryfder at bob gofyn, trwy yr hwn sydd yn fy nerthu i." After considering the riches of a godly life, let's look for a while at the riches of a simple life, cyfoeth y bywyd syml. Paul states plainly and simply that the materialistic things of life don't last forever. Now, that's a pretty obvious thing to say, but we need to be reminded of the obvious from time to time, don't we? Mae pawb yn dod i'r byd yn noeth ac aiff pawb o'r byd yn noeth hefyd. Chi'n cofio dyfyniad enwog yna o lyfr y proffwyd Job? "Yn noeth y daethum o groth fy mam, ac yn noeth y dychwelaf yno. Yr Arglwydd a roddodd, yr Arglwydd a ddygodd ymaith. Bendigedig fyddo enw'r Arglwydd," gan ddefnyddio'r gair bendigedig yn yr ystyr cywir, wrth gwrs. Two things are noted as basic essentials in life, namely food and clothing. "If we have food and clothing," he says, "with these we will be content," he says in verse 8. Ac o na fyddem ni'n fodlon ar gymaint a hynny drwy'r amser, ond dyn ni ddim, wrth gwrs, ni moyn mwy a mwy. I often note when preaching on matters concerning money, wealth, and materialistic matters, Jesus doesn't condemn wealth and money per se. What he does say is to be careful of our attitude towards wealth. If money and wealth become the be all and end all of our life and existence, that's when we should start to worry. Un o'r adnodau hynny sy'n cael ei gam gam ddyfynnu amlaf yn y Beibl yw hwnnw, "Arian yw gwraidd pob drygioni." Nage, nage, ariangarwch, the love of money. That's the root of all evil, not money itself. In trying to gain the whole world, some have managed to lose something far more precious. You remember those sobering words in Mark's Gospel? "What shall it profit a man if he shall gain the whole world and lose his own soul?" Unig ganlyniad ac unig wobr ariangarwch, nid arian, cofiwch, ond ariangarwch, yw mwy a mwy o ofidiau sy'n deillio o gydwybod anesmwyth a'r ysfa di-baid yma am gynhyrchu a phentyrru mwy a mwy o arian. Therefore, after considering the riches of a godly life and the riches of a simple life, my third and final point for you today is this constant battle of the Christian life. Gornest barhaol y bywyd Cristnogol. Mae Paul yn cyfarch Timotheus gyda'r teitl anrhydeddus Gŵr Duw, ac yn ei annog i roi heibio'r holl bethau hynny mae wedi ei rybuddio i'w osgoi nhw, gan ganolbwyntio yn hytrach ar y rhinweddau Cristnogol a'i gweud, a'i gwneud nhw yn flaenaf yn ei fywyd. And the things which Paul encourages Timothy to concentrate on are to be found in verse 11. Pursue righteousness, godliness, faith, love, steadfastness, gentleness. Dear me, what a list of virtues. And easier said than done to pursue those. Mae'n ymdrech ysbrydol barhaus, yn dyw? Ac anogaeth Paul i Timotheus yw i ymdrecha, ymdrech lew y ffydd. As the athlete strives forward and uses every last bit of energy to reach the goal or the end of the race, so also the Christian should strive forward in attempting to make his way through the great mess and wilderness of this life. Mae Paul yn diweddu ei lythyr trwy annog Timotheus i ddweud wrth gyfoethogion Ephesus, ac yn enwedig yr rheini sy'n perthyn i'r eglwys, i beidio ymfalchio yn eu cyfoeth. "Don't pride yourself in your wealth," Paul says. "Don't put all your hope in your money, which can disappear as quickly as it's accumulated. But use your money wisely in order to do good, and more importantly, enrich yourselves with good deeds and faith instead of possessions. Forbid it, Lord, that I should boast." You remember the famous hymn, I'm sure. "Forbid it, Lord, that I should boast, save in the death of Christ my God. All the vain things that charm me most, I sacrifice them to his blood." Hynny fydd yn ei galluogi nhw ac yn ein galluogi ni hefyd yn ein tro i feddiannu'r bywyd sydd yn fywyd yn wir, a hynny er gogoniant i'w enw. Amen.